Šibenik. Idemo u Šibenik, idemo u Šibenik. Idemo slušat našu Dušku. Idemo slušat našu Dušku. Idemo u Šibenik slušat Dušku and the band. Evo nas u tunelu bendi. U tunelu Duške nema. Duška, di si se sakrila? Evo nas, malo kasnimo, parkirali smo u Pizdanovcima smo parkirali i sad kasnimo na koncert. Ali dolazimo, inače u Šibeniku smo i opet kažem idemo gledat našu Dušku. Jel' tako, Maco? Tako je. Ko vremena nima, ni pismu zapiva. Puste su kale, svirenu rano spav. Niko vremena nima, ni pismu zapiva. Puste su kale, a nisu baš puste. Ali negdje Dukijala. Gdje si Duki? Gdje je uopće taj samostan Svetog Lovre? Imao smo te kroz. Ha? Bože, kada smo došli u Argentinu, Buenos Aires. Otvoreno, ovo je zatvoreno, ali? Znam puno, hajde naćemo. Naćemo je, ma nije mi to za Raki Duki. Idemo, tražimo samostan neki Svetoga Lovrića. Stigla je baba. Je Duki. Ostala ovdje Goričko. Pa čekaj, vi ne znate di Duška svira. Ja ne znam. Ja uvijek hodam oko spige. Ajte, vamo. Amoća? Amoća, ide. Ajte vi s nama, pa idemo. Ostanite vi na koncertu. Ajte s nama, ulaze muh. A hvala vam. Ovo je šibensko pismo. I sad se ovo makne sve ovdje i dođe. Bit će u stvari da grad biti ovako za igrač. Tu je bomba. Sad ćemo mi to naći. Cvjetana ovdje bila. Kako ona sad? Cvjetanović ovdje i Ivo Cvjetanović. Cvjetana, to je veliko nove crkve. Kuća. Jer tu sad stoji ona Dijana. Nije. A tu opet bit će... Koliko je to daleko odavde, gospođo ova? A, je li daleko? Pa nije, evo još ono, ako ne ništa. Vi ćete spilju. A gdje je Duško? Ovdje je bila škola. A da nije onda ovdje? A ovo je samostan, a da nije... Samostan Svetog Lovre. Samostanski vrt Svetog Lovre, evo ovdje. Ovdje gore. A A nije... nije strelica divna. Kako mi rećemo? Ajmo naprijed. Samo prvo, evo sad stoji u srcu grada. Evo, Ne, ovo je pa ovo. znam. A ja ne znam kako drugi. Vi bi rekli u spilju, me napravili krokanata i što... Pa bit će uspili kako. Zato ja kažem. Gospođo. Se uvijek te ulice, moja nije, ili oni trg ispred kuća gdje smo sedli, sad je tu kafić. Tako, ma ove Evo ne znamo gdje je samostan. Ne znamo gdje je vrt Svetog Lovre, pa nas vodi fetiva Šibenčanka. Ko ništa, viće. Evo čuje se svirka, čuje se. Eno di su oni. Sad hoćete ostati s nama na svirci. Muć, to je ovdje gor. Je, Gor svira.
Je. Ajde sad samo malo ovdje, kad smo već došli. No dođi, sad će tu, ali evo, da vidite malo ovo. Evo gdje su ovi, Gdje je kad se spilja? već, evo gdje su ova gospođa. Pa sinko, to je prirodno, to nema nigdje tako, spilja se ne može napraviti. Da. Špilja. Spilja. To sam neki dan isto Zagrebčanka i mi smo davno bili. Pa ovo se isplati vidjeti, Je. mislim. Predivno. Ovo se isplati vidjeti, gospod. Ovo je priroda nam. Gospođo, hvala vam puno. Mi bi napravili u mene krokodata naša sada curica da sam gore digla i kao na ove končiće stali kao dice. Ja ne znam što je to bilo. Da zato reći mi svi smiljamo. Ovo je sve bilo. Super. Eto, idemo gore, hvala vam, lipo, ćete s nama slušat koncert. Ma kakvi, Nećete. vidjela onu susjedu pa sila inače draga. Nema sve se promijenila nije. Nije što je bilo. Ja sam šibenska dite, draga. Nema više još šibenska pismo mila. Ništa. Meni je dida, pradida moji su, mislim ovdje, onda mi po ulicama ništa, nego kod crkve vrlo, to bit će gore. Je, to je gore. Dobro, gospođo, hvala vam lipa, evo Gore ruka. ono i tvrđava Hvala prema vam groblju i lipa. tam Evo ništa. ruka. I vama hvala i zdrav. Bog, i vama isto Bog da zdravlje. Evo, spasla nas žena, nismo nikad bili. Nismo nikad bili u vrtlu Svetoga Lovre. Ali pomoga nam je i duškin zvuk koji dopire. Je predivni glas. Penjama se zove Pokorničke skale. Možete čuti sada. Čuće ono. Naša kraljica svira.
I zato uvijek mislim na pobegle dane i od tebe piše da ih najdeš za me, za umiricane vratim bi se ti ja i da bar zadnju uru bude časan miran. Evo s nama je Duki, naša legenda. Reci ti svima onima koji nisu bili, šta su oni propustili? Prvo, subscribe, like svi na kanal. Tako. A šta su propustili? Propustili su divljaštvo. Divljaštvo. Znači, puštala se kosa, pa se dizala, pa ne znam ni ja više šta nije, padalo se, svirala se, ljudi moji, propustili ste odličnu zabavu. Oni su čak trajekt vatali da dođu meni. Šta poručava našem gradonačelniku? Mom gradonačelniku, svi za mira, mira, nećete. Nećete. Ok, ajde, čao, pozdrav. Bili smo na koncertu naši Duković. I šta se nama dogodilo? Bilo je toliko dobro, nije se ništa dogodilo. Zapuhao neki vjetrić. Vjetrić Vjetrić Mija. Mija, na Aborskome plavu. Šalu. I sad idemo sa koncertusa ulicama Kalama Šibenskim. Ja još sa kližem. Ajde, kliži se. I bilo nam je dobro. Pismo moja, leti mi do nje. Probudit ćemo narod koji spava. Tira da da dira da da. Posljednja na nina. Koju samo ona ljubila. I što je ostalo